Kami tidak tahu persis apa reaksi para profesor Malaysia bila mengetahui tentang ribut-ribut antara generasi muda Malaysia dan Indonesia. Terutama pertikaian mengenai konsep alam Melayu, Mahawangsa Melayu, batasan Nusantara, nama kepulauan Melayu, juga bahasa Melayu. Sebagai pembuat konsep, apa reaksi mereka? Apakah puas, tersenyum senang, ataukah malah sedih dan menyesal? Apakah mereka senang, misalnya Kakak Afenda dan Basten Sebo bertikai hebat, atau menjadi sedih? Afenda jelas memahami sejarah sesuai pelajaran dari cikunya. Ia tidak tahu bila pelajaran itu mengandung propaganda rumpun Melayu, mengandung rasisme. Adapun Basten Sebo, terang benderang mempertahankan konsep Bhinneka Tunggal Ika, yang diterapkan di wilayah Indonesia sendiri. Konsep yang diterapkan untuk bangsa Indonesia sendiri, bukan bangsa lain. Mari kita lihat dua kemungkinan reaksi para profesor itu. Kemungkinan pertama, kalau mereka senang dan puas, berarti mereka sudah tahu bahwa konsep-konsep itu akan mengundang keributan, memancing pertikaian antara generasi Malaysia dan Indonesia. Raja-raja Melayu di Malaysia yang dulu pemuja penjajah pun senang. Jadi, para profesor cukup pintar, bisa memproyeksikan dampak, tapi mereka jahat atau licik dan mengutamakan kepentingan politik kotor Malaysia. Nah, kemungkinan kedua, kalau mereka sedih dan menyesal, berarti mereka kurang cerdas, kurang pintar. Para profesor itu tidak bisa memproyeksikan konsekuensi sebuah konsep yang berbau ideologi atau propaganda buruk. Mereka tidak berhati-hati dan tidak bertanggung jawab. Bayangkan saja nasib generasi Malaysia yang keracunan konsep-konsep itu. Mereka jadi sombong, penuh ilusi, tapi bila mengetahui realitas sebenarnya, mereka akan frustasi. Kita masih ingat betapa kacaunya cara berpikir Profesor Nik Hasan Suhaimi. Agar kaum Melayu Malaysia punya kebanggaan, ia ganti konsep Austronesia dengan nama alam Melayu. Kaum Melayu di Malaysia pun senang, merasa jadi hebat, jadi besar, seolah-olah menjadi bangsa super. Padahal kaum Melayu asli di Malaysia itu kecil jumlahnya. Sebagian adalah Melayu palsu, yakni orang bukan Melayu yang dipaksa jadi Melayu. Para pemimpin dan akademisi Indonesia tidak terlalu pening. Mereka tahu, semua itu adalah propaganda murahan, hasil pemikiran dangkal. Yang ribut, tentu saja kaum netizen. Karena, merekalah yang sehari-hari berinteraksi dengan netizen tetangga, yang memiliki pola pikir aneh, hasil dari cuci otak propaganda Melayu di Malaysia. Propaganda yang diajarkan di sekolah Malaysia itu, sebetulnya cerminan dari politik Malaysia. Selama politik perkauman masih dikembangkan, propaganda Melayu akan terus disebarkan, dan akan berimbas ke Indonesia. Kelompok oposisi di Malaysia memang sedang berjuang menghapus politik perkauman itu, tapi masih belum berhasil. Upaya menghilangkan politik perkauman itu terlihat dari kampanye mereka. Nah, Kakak Cantik akan melanjutkan mengenai hal ini. Hai teman-teman, jumpa lagi. Ulasan tadi hanyalah gambaran mengenai propaganda Malaysia selama ini, terutama yang bisa berpengaruh buruk terhadap Indonesia. Misalnya saja mengenai politik perkauman yang tidak sesuai dengan Bhinneka Tunggal Ika. Nah, video berikut ini mengenai kampanye dari pihak oposisi yang tidak setuju dengan politik perkauman. Yuk langsung kita simak aja ya. Kenapa kita kata kerajaan ini gagal? Yang paling utama sekali saya nak cerita adalah kerana kerajaan pada hari ini adalah kerajaan yang double standard. Tadi kawan-kawan ramai-ramai yang dah datang tadi, mereka dah cerita satu demi satu kegagalan kerajaan pada hari ini. Tapi saya nak tanya pada kawan-kawan semua, sedar ataupun tidak kita, apabila ada anak-anak kecil yang tidak dapat ke sekolah, yang terpaksa menaiki sampan,
Ada yang terpaksa meniti paip-paip untuk hanya mendapatkan basic education rights. Apabila ada anak-anak lepasan SPM yang tidak dapat masuk ke universiti-universiti hanya kerana perbezaan kaum mereka. Hanya kerana mereka bukan Melayu, mereka tidak mendapat tempat. Apabila ada orang-orang Malaysia yang terpaksa menghadapi situasi-situasi seperti ini, kita lihat bagaimana anak-anak pemimpin kerajaan gagal ini boleh terbang ke luar negara. Perdana Menteri Ismail Sabri pergi ke mana-mana, buat convention besar-besaran. Agaknya berapa ratus ribu ringgit, berapa juta ringgit yang digunakan oleh duit rakyat untuk buat propaganda keluarga Malaysia. Tetapi apa yang jadi? Apabila ada pemimpin-pemimpin dalam kerajaan sendiri yang mengeluarkan kata-kata berunsur perkauman, tiada tindakan diambil. Apabila duta khas Perdana Menteri boleh berkata bahawa rasuah ini berpunca daripada kaum Cina dan India dalam negara. Ini adalah satu kataan yang berbau hasutan, perkataan berbau perkauman. Tetapi Perdana Menteri yang sibuk ke hulu ke hilir buat propaganda keluarga Malaysia langsung tak ambil tindakan kepada duta khasnya sendiri. Ini adalah kerajaan yang gagal, tuan-tuan dan puan-puan. Kegagalan kerajaan ini bukan sekadar mula selepas langkah Sheraton sahaja. Tetapi kerajaan yang gagal ini, kerajaan Barisan Nasional yang telah pegang tampuk pemerintah negara berdekad-dekad lamanya. Kalau mereka nak kata tentang sistem pendidikan yang rosak, daripada merdeka mereka pegang sistem pendidikan ini. Kalau mereka nak kata tentang isu rasuah, daripada merdeka mereka yang pegang tampuk kepimpinan negara. Dan bila mereka nak kata tentang isu-isu berunsur-unsur perkauman, mereka orang pertama yang melaga-lagakan kaum setiap kali pilihan raya semakin hampir. Itulah teman-teman contoh politikus yang menentang politik perkauman. Mudah-mudahan politik di Malaysia bisa berubah menjadi lebih baik. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa lagi.